Ankor enn fwa, mersi pou zot fidelite lor nou press briefing ki nou pe fer toulezour atraver National Communication Committee lor COVID-19. Zordi, mo pou ena avek nou, nou Doktores Catherine Gaud, ki li pou donn nou plis bann detay siantifik lor COVID-19, e osi nou ena le DCP Jhugroo, li, li pou explik nou lor bann mezir inportan ki nou finn pran zordi. An zeneral, lasitiasion dan Moris, lematin, nou finn anonse ki nou ena 15 nouvo ka de COVID-19 ki nou finn detekte an karantenn lor setiem zour. Nou finn osi anons kat ka ki nou finn detekte par lekip contact tracing, e ladan sa, dan sa kat ka la, trwa ka li inklir seki nou ti fini anonse pandan nou press briefing. Alor, pou dernie 24 er, setadir yer, nou finn gagn ototal 19 nouvo ka, e dan sa 19 nouvo ka la, se 15 ka ki finn detekte dan karantenn lor setiem zour, epi kat ka ki nou finn detekte atraver le contact tracing team. Tousala, zot finn fer bann tes dan bann contact tracing team ki finn ale, e tou sa bann dimoun la, zot dan karantenn. Pena okenn tes, mo pe dir pou yer, ki nou finn detekte dan bann COVID testing centres ki trouv dan bann diferan lopital. Bann ka ki finn detekte an karantenn, se bann ka ki ti deza an kontak avek bann pasian pozitif ki zot finn, lerla finn met zot dan karantenn. Mintnan, nou osi pou dir ki tou sa bann ka ki detekte an karantenn la, se bann dimoun ki kan zot ti al dan karantenn, vedir so premie zour zot ti fer tes, ek zot premie tes ti zero, setadir bann premie tes ti negatif, e answit lor setiem zour ki zot finn detekte. An dot mo, ki nou le dir par sa, se bann dimoun, kan zot finn detekte lor setiem zour, se pa bann dimoun ki finn fer bann kontaminasion lokal. Alor, koumsa, li permet nou, ankor enn fwa, diferansie ant bann ka ki fer bann kontaminasion lokal ek bann ka ki an karantenn, kot sa bann dimoun la, deza, zot premie tes ti negatif lor setiem zour ki nou finn kapav detekte zot. Alor, la, nou bann contact tracing pe kontigne travay e zot kontigne al fer zot bann tes, bann dimoun ki an kontak, e mem si bizin refer tes apre enn semenn, zot kontigne fer zot bann tes apre enn semenn, e mem si bizin fer enn tes, kouma nou ti dir, anonse avan, ki bann dimoun ki finn fini zot karantenn, nou pe fer zot fer ankor enn tes lor 21em zour, sa osi le contact tracing team pe fer. Pou bann sif, yer, ototal, nou ti fer 678 tes dan contact tracing. E ladan, apart sa, nou finn fer enn lezot tes, 302 tes, lor random test. E sirtou, nou finn konsantre nou lor vilaz Kanot, kouma ou kone dan sa rezion la, nou ti deza gagn enn tes pozitif, samem seki mo ti dir, enn tes ki ti vinn pozitif, kan nou ti gagn kikenn ki ti al lopital Victoria, epi lerla nou met li an karantenn, li ti sorti dan vilaz Kanot, nou fer tes pou lafami, alor nou al fer inpe random test. Aler ki mo pe koz avek ou, zordi, laboratwar Candos finn fini analiz 736 tes PCR. Dan sa 736 tes PCR la, nou finn gagn nef ka pozitif. E sa nef ka la, se bann random test ki nou finn fer dan vilaz Kanot. La, pou vilaz Kanot, Kanot, li enn zafer serye. Nou ti deza gagn 13 ka laba depi lepase, ek mintnan, nou finn gagn ankor nef ka. Zis pou fer enn ti rapel, dan sa 13 ka ki nou ti gagne la, se enn ka ki ti lie avek cluster Curepipe, kan li ti vini, nou ti gagn dan lafami, epi nou finn gagn dimoun ki res dan vilaz, e la, set fwa si, nou al enn tipe fer tes, e zordi, inn gagn forseman kelke zer, nou finn gagn ankor nef ka, me set fwa si se bann tes random ki inn al fer enn tigit partou. E mintnan, dan sa vilaz la, nou ena 22 ka pozitif. Kan nou analiz tousala, li ve dir ki vilaz Kanot, li finn vinn enn trwaziem landrwa kot ena pli boukou ka. Premie, se Forest Side ki ena 41 ka. Deziem, se Curepipe ki ena 34 ka. E kouma taler la mo finn dir, dan vilaz Kanot, nou finn gagn 22 ka. High Level, prezide par le Premie Minis, finn donk fer pran enn desizion ki nou bizin fer vilaz Kanot vinn enn zonn rouz. Parey kouma nou finn fer pou bann sirkonskripsion 15, 16, 17, se an mem, set fwa la, zis sa vilaz la, vi ki ena ka, ena ka dan lakominote, e sirtou kan nou finn detekte tou sa bann ka la, sa vilaz la, li vinn enn vilaz kot nou pe met sa, fer li vinn enn vilaz zonn rouz, e la, li pou mem prinsip ki nou finn fer pou vilaz ki trouv, tou landrwa ki trouv dan sa bann sirkonskripsion 15, 16, 17, vedir nou pe fer li parey. Savedir ki tou bann lantre, tou bann sorti dan sa vilaz la, li pou bien, bien kontrole. E zis bann dimoun ki vremem bizin, esansiel, swa pou al zot malad, bann dimoun ki nou bien bizin, sa bann dimoun la, lapolis pou bien strik. E la, taler enn ti moman, nou pou tann Dokter, DCP Jhugroo, li, li pou donn plis detay ki manier lapolis pou ranforsi sa bann mezir la laba. Sa bann mezir la, li pran lefe toutswit. Vedir, li pou, kouma nou pran ladesizion, toutswit lapolis inn fini pran desizion pou ferm sa vilaz la, koumsa pou pa les dimoun ki res dan vilaz rant, sorti andeor, e osi bann dimoun ki pa res dan sa vilaz la pou vinn dan sa vilaz la. Alor, kan mo fer mintnan enn tipe le tablo ki kantite ka nou ena, ou pou gete ki, donk, par detekte par le contact tracing, nou finn gagn 147 ka, 25 ka la, li detekte dan karantenn lor setiem zour, epi azordi, nef ka detekte par random test. Pa bliye ki dan random test, ziska yer, nou pa ti gagn okenn ka ki nou ti fer tou bann random test, me apartir zordi, random test finn amenn nou, permet nou detekte nef ka dan vilaz Kanot. Nou pe demann enn gran vizilans, sirtou dan sa rezion la, e osi nou pe dir ki nou bann lekip de contact tracing, li pe kontigne fer test, li pe kontigne fer bann random test, e pa zis dan sa vilaz la, tou sa bann vilaz avwazinant la, tou sa bann landrwa, rezion avwazinant la, nou pou fer pli boukou test laba, koumsa nou pou kapav konn lasitiasion. Avek sa, mo pou osi donn inpe informasion lor vaksinasion. Lotorite, ankor enn fwa, li met boukou lanfaz lor nesesite fer bann zes baryer. Nou bizin kontigne ek tou bann zes baryer ki tou bann Morisien pe fer li, nou bizin ranforsi, fodre pa nou relas nou lor la. E sirtou, pa bizin sorti kan li pa neseser. Nou ena enn lot solision ki pe met a nou dispozision, se lavaksinasion. Kouma zot kone, lakanpagn de vaksinasion, li pe ale, toulezour pe fer bann vaksin. E lor sa mem size, zordi gramatin, nou finn resevwar 200 000 vaksin Covaxin avek laboratwar Bharat Biotech de Lenn. Nou bizin remersie lanbasad Lenn ki finn ed nou e osi le Premie Minis ki finn fer tou zefor pou ki nou reysi gagn 200 000 vaksin Covaxin. Mo rapel zot ki vaksin Covaxin, inn gagn le Vaccination Committee ki prezide par le Dokter Joomaye, inpe lontan, ti deza fini donn so approval pou sa vaksin la, e se enn vaksin sir, efikas e ki nou kapav servi li pou nou popilasion. Nou relans lapel ki nou pe fer piblik, ki le vaksinasion, li touzour disponib, kouma zot kone, partou nou pe fer vaksin, depan enn program ki nou finn mete, e sa nou pe kontigne li. Apartir lindi mem, nou pou koumans nou kanpagn dexplikasion lor bienfe, lor tou bann vaksin ki nou pe fer, e ki manier, ki lavantaz nou ena avek sa. Mintnan, apre inpe pli tar, taler, Dokter Gaud, li pou donn nou plis ransegnman. Tou seki nou bizin kone lor vaksin, li pou explik nou tousala. Mo pou pas laparol dokter, le DCP Jhugroo, pou ki li osi, li donn nou bann detay, sirtou konsernan le vilaz Canot, ki li enn vilaz ki nou met li dan le zone rouz, e koumsa nou kapav kone, nou kapav inform lepiblik lasitiasion dan sa rezion la. Mersi. A vou, DCP Jhugroo. Bon apremidi tou dimoun. Kan to trouv enn ofisie de polis vinn lor sa plato la, la li signifie ki sitiasion la li irzan. Parey kouma nou ti fer kan ti anonse dan lasirkonskripsion 15, 16 e 17, ti deklar enn zone rouz. Mem zour, leswar, nou finn barikad sa zone la. E nou finn met bann roadblock e nou kontrol lasitiasion. Kouma dokter finn anonse, le minis finn anonse toutaler, Canot, se enn irzans. Canot, se enn ti landrwa, mo montre zot la, Canot, se enn ti landrwa ki trouv lor sime Ti Rivier ki al ver Port-Louis. E isi, nou pe al ver Flic en Flac. La, nou ena enn sime ki rantre, apel sa Albion Branch Road. La, li al Albion, Laplaz, ena bann morselman alinteryer. Dan sa landrwa la, nou ena apepre 1500 lakaz. Nou ena 1500 lakaz dan sa rezion la. Zot pou trouve sa lakaz la, li konpak e zot tou preske pre-pre. E sa bann dimoun la, nou ena enn popilasion de apepre 1500 dimoun laba. Kouma mo pe koz ar zot aktielman la, instriksion ki nou gagne avek High Powered Committee, nou bizin anserkle sa landrwa la. Nou ena main road, nou ena bann branch road, epi nou ena bann ti lateral, bann sime ki pa asfalte, sa osi nou pou bizin anserkle. La, aprezan, nou fini anserkle bann main road, e nou bann lekip pe rant dan bann ti sime lateral pou nou kapav met bann baryer. Mo pe demann popilasion la, Canot, respekte seki lapolis pou dir zot. Zot pa pou gagn drwa sorti ni rantre, selman si ena enn ka dirzans, parey kouma le minis finn dir. Lapolis, li pa fer li plezir pou anserkle enn landrwa koumsa. Enn zoli ti landrwa, e nou kone bann dimoun laba, bann bon dimoun ki ena. E nou, dan lapolis, kan nou pou donn zot instriksion, zot pou dakor avek nou e zot pou abide avek sa bann instriksion la. Parey kouma dan bann zone rouz 15, 16 ek 17, seki pou arive, bann meat shop, poultry shop, kinkayri, tousala si ena dan landrwa la pou bizin ferme. Toutfason, demin, okenn laboutik pa pou ouver, me apartir de lindi, pou ena laboutik ki pou ouver. Nou pou kontrol tou bann laks, tou dimoun ki pou sorti, seki ena WAPS, sa osi nou pou gete, kisannla, kot li pe ale e ki li pe al fer. Nou pa la ki pou blok zot, zot pa pou gagn manze, zot pa pou gagn bann gaz, tousala. Tousala pou ena, kamion gaz pou vini, kamion manze, distribision pou rantre, pou distribie. Li enn landrwa fasil pou nou kontrole, li pa kouma sa grann sirfas ki nou ena dan 15, 16, 17 la, me nou pou kontrol li. Lapolis, li abitie fer so travay korekteman. E nou pou fer li. Seki, malerezman, neanmwin, kouma mo dir o debi, ena bann ti sime lateral. Bann dimoun bizin konpran kifer nou laba. Nou laba parski nou pa le dimoun sorti dan sa landrwa la. Si zot malad, zot pran sa malad la, zot al dan enn lot landrwa, la, seki pou arive, nou bizin al kree enn lot zone rouz dan lezot plas. Nou'nn gagn deziem, nou pa le gagn enn trwaziem. E mo panse dimoun Canot pou konpran sa tre, tre bien. Kan nou get sitiasion Canot, mo fer lapel a tou bann Morisien ki trouv dan bann lezot landrwa. Mo kone ena dimoun kot dan lenor, ena petet inpe dan lesid, zot krwar viris la pa'nn vinn kot zot, zot kapav sorti lor sime, zot pe kapav al tabazi, zot pou zwenn zot kamarad, zot pou koze. Dan sa plato la, depi ki sa problem la inn koumanse, toulezour nou pe kontigne dir, zot bizin pran zot prekosion. Ki li dan radio, ki li dan televizion, dimoun pe dir zot met mas, met mas. E mo pa krwar ki li enn problem pou met enn mas. E sa li, nou ena li an gran kantite a Moris aktielman. Nou bizin kas sa sik la. E se zot ki pou kas sa. Se lapopilasion ki pou donn nou soutien pou nou kapav aret sa viris la propaze. Mo kapav dir, depi le 10 mars ziska se matin, nou, malgre ki tou sa instriksion nou pe done la, ena dimoun pe ankor pa met mask. E nou pran preske 972 dimoun, nou bizin pran sanksion kont zot. Pa zis mask, ena dimoun, kan pa bizin sirkile, kan pa bizin bouze, zot pe bouze. E la, nou dir sa, breach of temporary restriction of movement order. E so lamann for, hein? So lamann kapav al ziska 500 000 roupi. E kapav ena anprizonnman ziska 5 an. Plis de sa, mo pe dir zot, mo met zot okouran, seki pou arive, li pou paret dan zot sertifika karakter, certificate of character, seki nou tou kone, sertifika moralite, ki nou abitie dir. La, bann dimoun ki pena travay, oubien dan zot lantrepriz, sa pou kree enn move zimaz pou zot. Seki nou'nn arive depi le 10 ziska prezan, nou fini pran 2735 dimoun finn sanksione. E ena bann dimoun inportan osi, hein, ki dan lasenn politik osi, ki nou finn sanksione. Li malere. Li koumsa, mwa, mo demann lapopilasion, si zot pa gagn drwa sorti, pa bizin sorti. E lor la, nou pou intransizan. Lapolis, sirtou dan zonn rouz, nou kontrol pou reose plis mintnan. Ki li kanot, ki li 15, 16 ek 17. Parski kanot, se enn cluster, me 15, 16, 17, li ankor la, hein. Nou pa bliye ki 15, 16, 17, li ankor la, sitiasion la ankor difisil laba. Tou sa bann polisie ki pe travay zour e nwit, zot pe fer tou sa zefor la pou sa pei la, pou sa popilasion la. Me nou bizin zot koudme, e akoz sa ki mo pe demann zot. Zot bizin koopere ek lapolis. Dimoun ki ena irzans, dimoun, nou kone, li kapav ena enn lanterman pou ale dan lot landrwa. Mo'nn fer enn lapel dan radio. Mo'nn fer dimoun konpran. Lapolis li la pou ede. E si bann dimoun ena irzans, zot al dan bann stasion de polis. Zot fer reket avek sa ofisie de polis la. E le komiser finn dir tou bann ofisie, parski se le komiser ki ena drwa donn permision pou enn dimoun bouze si li ena irzans. Li'nn dir bann ofisie, si ena bann reket irzans, fer li kone, li pou donn bann permision espesial. Kan mo tann enn dimoun dir li malad, li pa finn kapav al lopital parski lapolis inn aret li, mo sagrin pou sa, me mo dir li, mo redir li ankor, li al stasion. Si li pa'nn gagn stasion, zot kapav telefonn Police Information Room e imediatman nou pou intervenir. Momem, mo finn intervenir dan boukou ka. E mo pou kontigne intervenir. Seki mo pou dir zot ankor, ki ena bann dimoun finn al res dan karantenn. Kouma nou kone dan Curepipe, e li malere, enn de plas vol finn arive. Lapolis finn met tou bann resours, e mo kapav dir zot, mazorite bann ka finn rezoli. Nou fini gagn bann dimoun ki'nn fer sa bann ka la, e nou finn ares zot. Ki nou pe fer? Nou fini met bann patrouy dan sa bann rezion la regilierman. E nou pe dimann bann vwazin, vwazinn, ki zot vwazin finn al dan karantenn, si ena bann informasion ki zot pe trouv bann dimoun lous, oubien dimoun ki pa bizin sipoze dan sa landrwa la, donn nou bann informasion, nou pou vini, nou pou aret zot. Ena touzour bann peser, e sa bann desizion la finn pran, mo espere ki sa finn kominike avek zot. Ena bann peser pe dir ki zour, zot bizin zour alfabe, zot bizin al lapes. Li pa koumsa, se bann zour lindi a samdi, li gagn drwa al fer so lapes. E anplis de sa, li servi so kart. Li pa bizin enn WAPS pou li al lapes. Seki zot fer enn reket osi, parski enn dimoun kan li al lapes, sirtou li al dan lamer, pou so sekirite, li bizin amenn enn dimoun. Sa dimoun ki akonpagn li la, li pa bizin WAPS, li pa bizin ena kart. E nou finn donn instriksion, le komiser de polis finn donn instriksion ki li koz gard bann lapolis, fode pa nou sanksionn sa kalite dimoun la. Idem pou bann marsan de legim. Marsan legim, nou dir zot, servi zot kart. Servi zot kart, kan zot pe al dan zot karo, zot pa bizin get zot alfabe e zot kapav al dan zot plantasion pou rekolte tousala. Mo refer enn lapel avek lapopilasion, sirtou kifer bann dimoun ki pa ankor afekte, dan lenor, dan les, dan lesid. Mo pe fer enn lapel ar zot, parski toulezour dan lapremidi, tar dan lapremidi, le komiser, li fer enn reynion avek tou bann ofisie pou nou fer enn revi de lasitiasion. E nou gete dan radio, dan zournal, oubien bann dimoun ki fer nou bann remark, dir ki si pa dan tel landrwa ena dimoun pe marse, lapolis pa pe fer nanye, nou pran aksion toutswit. Mo fer lapel piblik, kontigne donn nou informasion. Kontigne krwar dan nou aksion e nou, nou pou siport zot, nou pou ene ki avek zot koudme, nou fini sa sik de sa viris Covid ki nou dir la. Mersi boukou. Mersi, DCP Jhugroo, pou tou bann informasion ki ou finn donn nou. Mintnan, Dokter Gaud, li pou explik nou pli boukou lor lamaladi ek lor le vaksin. E koumsa, nou kapav bien eklere, nou kapav gagn tou bann informasion ki bizin lor sa. Dokter Gaud. Merci, Monsieur le Ministre. Bonsoir à tous et à toutes. Alors, comme tous les jours, je vais vous donner des nouvelles des patients, tout d'abord. Ils vont bien. La personne qui a besoin d'oxygène est stable, ne s'aggrave pas. Donc, nous n'avons aucun patient inquiétant, aucun patient qui a besoin de réanimation à ce jour. Je précise un petit point. Je vous ai dit hier que nous avions beaucoup de gens jeunes dans cette épidémie. Et je précise que nous avons donc des bébés. Nous avons trois petits bébés de moins de 1 an, que nous avons de petits-enfants vers 3-4 ans et que nous avons particulièrement de jeunes adolescents à partir de 11-12 ans et jusqu'à 16-17 ans. Alors, quand j'entendais DCP Jhugroo tout à l'heure dire que la police devait prendre des sanctions parce que malheureusement, les gens ne portaient pas leur masque, ne se conduisaient pas comme ils doivent se conduire s'ils sont solidaires les uns des autres, je voudrais dire aux papas et aux mamans mauriciens, aux grands-mères et aux grands-pères, que là, il s'agit aussi de protéger vos enfants, car les enfants transmettent très peu le virus. Par contre, ils l'attrapent à partir des adultes. Donc, il s'agit aussi de protéger les petits-enfants et les petits bébés mauriciens. C'est un message qui est important parce que sinon, la sanction, ça va être, si vous ne vous protégez pas, si vous ne mettez pas vos masques, si vous ne faites pas attention, ça va être l'infection de vos enfants. Donc ça aussi, c'est une solidarité qui est très importante. Et je vous assure que cette épidémie est très particulière par le nombre de jeunes, de bébés et d'enfants qui sont touchés. Donc je voulais vraiment insister là-dessus ce soir parce que c'est tellement dommage de voir des gens qui ne portent pas leur masque, qui le mettent très mal, toujours pareil, pas sur leur nez, mais qu'ils portent sur le menton. Et ça, c'est inadmissible parce que c'est tellement un geste de solidarité, de protection de soi-même, mais aussi de protection des autres. Car ce qui marche, c'est pas le simple masque, c'est le double masque. Pour que ce soit efficace à pratiquement 100%, il faut que deux personnes portent le masque. Ça, c'était mon premier point. Mon deuxième point, je vais vous parler un peu du vaccin que nous avons reçu, le Covaxin. Donc, c'est un vaccin qui est donc fabriqué par une usine en Inde qui s'appelle Bharat Biotech. C'est une entreprise qui a beaucoup d'expérience dans le domaine de la fabrication des vaccins, puisqu'elle a développé plus de 16 vaccins, et également dans le domaine des biothérapies, qui est un secteur de pointe. Donc, c'est une usine qui est vraiment à la pointe de la technologie. Ces produits sont enregistrés dans plus de 123 pays et elle a fabriqué jusqu'à présent plus de 4 billions de vaccins. Alors, Covaxin, c'est un vaccin qui est entier, inactivé. Ça veut dire que le virus entier, c'est pas un petit bout de virus, c'est le virus entier, est tué. Et c'est la totalité donc de ce virus qui va être injectée par ce vaccin. Et je précise que ce virus tué a été associé à un adjuvant qui lui permet d'avoir des valeurs immunitaires beaucoup plus importantes, c'est-à-dire de conférer non seulement une bonne immunité humorale, de faire des bons anticorps, mais d'avoir aussi une très bonne immunité cellulaire, où des cellules de notre corps peuvent aller tuer les cellules qui sont infectées par le virus pour arrêter la production du virus par les cellules de notre corps. Covaxin, donc nous avons eu au niveau du comité de vaccination des documents qui ont été transmis par l'intermédiaire essentiellement du Haut Commissariat de l'Inde. Donc des documents qui détaillent les phases 1, 2 et 3 de développement de ce vaccin. Pour l'instant, l'essai de phase 3 n'est pas terminé. C'est comme toujours, hein, dans les publications à ce moment-là, un essai intermédiaire. Dans cet essai intermédiaire, je peux vous détailler un peu les choses. Il a été inclus 25 800 personnes qui ont reçu soit le vaccin, soit le placebo. Donc le placebo, c'est on donne quelque chose qui n'est pas du tout un vaccin et on compare les deux groupes pour connaître l'efficacité du vaccin. Et dans cette phase 3, en fait, on veut savoir le nombre de patients qui font des signes de la Covid versus ceux qui n'en ont pas et on vérifie par un test PCR chez les patients symptomatiques qu'il s'agit bien de la Covid. Et ces essais, donc, sur ce vaccin qui a été administré donc à 25 800 personnes qui avaient entre 18 et 98 ans et qui comportaient 2433 personnes exactement de plus de 60 ans. Ce vaccin a donné comme résultat, en comparant le nombre de cas de Covid qui sont advenus dans le groupe placebo, donc les gens non vaccinés, et dans le groupe vacciné, donc une efficacité de 81 %. Donc c'est une bonne efficacité, c'est un vaccin tué, donc ce qu'on appelle un vaccin inactivé, qui n'a pas entraîné d'effets secondaires notables à ce jour, en sachant que ce vaccin est largement diffusé en Inde, où des millions de personnes sont déjà vaccinées par ce vaccin. Ce vaccin est essentiellement réservé pour l'instant, et c'est bien normal pour un pays aussi grand, à la vaccination de la population indienne, donc il est peu diffusé pour l'instant, sauf à quelques pays amis avec lesquels les relations sont chaleureuses et même particulières, comme on dit toujours, des relations entre l'Inde et Maurice. Et donc, l'Inde a pu faire parvenir, avec l'intermédiaire de la haute commissaire indienne ici, 200 000 vaccins, 200 000 doses vaccinales, ce qui correspond à la possibilité de vacciner donc 100 000 personnes, puisqu'il faut deux doses par personne à 28 jours d'intervalle, que nous avons reçues dans le courant de la nuit. Voilà, c'est un vaccin qui a une conservation qui est facile, c'est entre 2 et 8 degrés, c'est comme AstraZeneca en fait. Donc ça se garde dans un réfrigérateur avec le même type de chaîne du froid, de conservation, donc de cette réfrigération, pendant 6 mois. C'est un vaccin qui est efficace, qui a une durée de vie de 6 mois après sa production. Donc le comité de vaccination, au vu de ces éléments, a été satisfait des éléments qui lui ont été présentés et ont donc donné l'autorisation d'urgence d'utiliser ce vaccin à Maurice, et déjà il y a quelques jours, ou même plus d'une semaine. Voilà, donc voilà à peu près ce que je peux dire sur ce vaccin. Mersi, Dokter Gaud, pou tou bann ransegnman ki ou'nn donn nou. Me zis avan ki nou pran bann kestion de lapres atraver Madmazel Drishti, be mo zis pou rapel zot ki nou, zordi, nou'nn fer 9901 vaksin e o total, nou'nn ariv lor enn sif de 91 284 dimoun inn fini vaksine avek AstraZeneca Covishield ziska zordi. Mintnan, laparti de kestion. Bonsoir à tous. Nou pou pran prinsipalman bann kestion de lapres konsakre o minister de la Sante se swar. Nou pas a nou premie kestion de Défi Média. Quels éléments détermineront un prolongement ou non du confinement ? Alor, kouma ou pe trouve, toulezour nou bizin swiv lasitiasion. Alor, lasitiasion, li swiv toulezour, tousala nou amenn li o High Level Committee e nou pe get levolision bann ka ki nou finn gagne. Nou pa bliye, dan premie semenn nou finn gagn boukou ka, epi answit nou finn gagn bien mwins de ka, setadir dan lakominote e osi dan bann COVID testing center. Nou bizin kontigne get levolision de ka. Nou pa kapav dir demin ki pe atann nou. Nou pa kapav dir dan 3 zour ou 4 zour ki pe atann nou. Se tou set levolision ki pou arive, ki pou fer nou pran bann desizion ki bizin. Question de l'Express. Est-ce que le consent form pour le Covaxin sera similaire à celui d'AstraZeneca ? Nou'nn fer enn sel consent form ki li pou tou vaksin ki pou ena. Nou'nn gard enn sel prinsip, e sa prinsip la nou pou kontigne, li pou aplik tou bann vaksin ki pou vini, parski nou kone nou, yer, AG, Manish Gobin, finn explik bien kifer nou fer enn consent form, dan ki kontex nou pe fer li, ki kondision nou pe fer li, e tousala, li pou aplike pou tou bann vaksin ki nou pou fer, nou pou kontigne servi nou consent form. Question de Sunday Times. Des patients admis à l'hôpital pour des soins intensifs ou des interventions chirurgicales sont-ils soumis à des tests PCR au préalable ? Alor, tousala, li, le medsin ki le medsin tretan di pasian, li, li kapav pran tou so, ou kone, li kapav fer tes, li kapav fer tou bann, li poz tou bann kestion ki bizin. E si le medsin trouve ki li bizin fer bann tes avan li fer ninport ki operasion, biensir, ladesizion res o medsin de fer bann tes. Question de Bwaza FM. Eski lapolis finn interpel enn politisien dan zone rouz? Si wi, ki aksion finn pran? Kouma mo ti dir toutaler la, dan zone rouz, ninport kisannla ki pena WAPS, e li pena enn travay oubien enn irzans pou al dan zone rouz, li pa gagn drwa rantre. Wi, zisteman, wi, nou finn sanksionn enn personalite politik de lopozision ki ti vinn dan zone rouz e li pena WAPS. E li pa finn dir nou osi ki rezon exak ki li vinn laba. Alor, definitivman, li pa bizin ot personalite. Si li enn ot personalite, nou bizin les li ale, non. Lapolis, li pa koumsa, li. Ninport kisannla ki fote, li sanksione. Alor, ki li politisien, ki li ot personalite, ki li dimoun ki pe travay dan lotel ou ninport kwa ki se swa, li mem sanksion. Nou pa get figir, nou pa get vizaz, nou pa get kominote, nou pa get kalite. Alor, wi, nou finn sanksionn enn politisien. Question d'Express. Est-ce qu'il y a actuellement en quarantaine des personnes ayant contracté le virus l'année dernière ? Ayant contracté le virus l'année dernière. Alor, li, mo pena sa sif la, sa bann non la pou mo dir ou, be, mo kapav, demin nou kapav revini. Me an zeneral, nou ti pou fini gagn bann informasion. Si kelkenn ki ti pozitif lane dernier e mintnan li revinn, li kapav, li an karantenn, biensir, me si li revinn pozitif, se enn kestion ki petet mo bizin al get enn kout bann sif ki bizin pou mo kapav dir lor la. Question de la MBC. Quelle est la possibilité que la zone rouge ou une partie soit déclassée dans les prochains jours ? Le kestion li similer pou le mezir de konfinnman ki nou finn fer, tou levolision de la sitiasion, ki manier nou, nou pe get sitiasion, e pa bliye ki nou bizin fer boukou bann tes dan sa rezion la avan nou pran ninport ki desizion sirtou pou anlev enn zone rouz. Alor, letan pou dir, levolision de lasitiasion ki pou dir nou ki bann desizion pou pran. Question de Radio One. Est-ce que le fait d'avoir recours à plusieurs vaccins a une incidence sur l'immunité collective ? Alors, quel que soit le vaccin utilisé, c'est le résultat de l'immunisation qui compte. Donc, bien sûr, comme dans tous les pays, hein, étant donné qu'il est difficile de se procurer des vaccins dans le monde à l'heure actuelle, tout le monde a, tous les pays ont, sauf peut-être Israël, je crois, qui n'a pris que le Pfizer, eh bien, tout le monde a recours à des vaccins différents. Ce qui est important, c'est que ces vaccins aient une bonne efficacité. Et les vaccins contre la Covid, par rapport aux vaccins habituels, ont une particulièrement bonne immunité. Vous savez, par exemple, que le vaccin pour la grippe, il est efficace à peu près à 50, 60 %. Il n'est pas extrêmement efficace. Là, on a des vaccins qui sont très efficaces. Alors, du moment que le coefficient d'efficacité est bon, n'importe quel vaccin utilisé amène à l'immunité collective, à condition que minimum 60, 65 % de la population soit vaccinée. Question de Défi Média. Est-ce que les résultats par rapport aux variants du Covid-19 sont arrivés ? Et si oui, que disent-ils ? Alors, nous avons quelques résultats qui sont arrivés, mais des personnes qui venaient de l'étranger jusqu'à présent. Donc, on vous les avait communiqués antérieurement. Là, nous avons envoyé donc des séquençages, comme vous le savez, donc en Afrique du Sud. Et nous avons envoyé 40 tests environ. Et dans ces 40 tests, il y a les premières personnes qui ont été découvertes positives ici. Le résultat est attendu de façon imminente, probablement pour la semaine prochaine. Enn dernie kestion. Nou ariv a nou dernie kestion ki nou finn resevwar lor platform BeSafe Maurice. C'est une collaboration de la MBC, Mauritius Telecom et du Government Information Service. Justement, la dernière question de la MBC. Les premiers cas recensés pour la deuxième épidémie sont pratiquement à la fin de leur quarantaine. Comment se portent-ils ? Et vont-ils quitter normalement le centre au 14e jour ? Oui, alors comme je l'ai dit précédemment, ben, tout le monde se porte bien en dehors donc d'un patient qui se porte pas trop mal quand même, mais qui a besoin d'un petit peu d'oxygène. Donc tous ceux qui sont en quarantaine se portent bien. Il n'y a pas de problème particulier. Donc effectivement, ils auront leur J14. Si ce J14 est négatif, ils pourront rentrer chez eux, mais ils auront l'obligation de s'auto-isoler encore pendant 7 jours et au bout des 7 jours, nous referons un test. C'est le nouveau protocole. Mersi, mademoiselle Emmerich, pou de DIS ki fer nou gagn sa bann kestion la. Maintenant, bonne soirée à tous. Pou à demain pour enn lot press briefing de National Communication Committee. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sur galaxy.mu, pas besoin de jour de sortie par ordre alphabétique. Vous pouvez acheter ce que vous voulez tous les jours. Samsung et galaxy.mu vous proposent une offre exceptionnelle, équivalent à jusqu'à cinq mensualités sur les Samsung Galaxy A12 et A31. Et si vous payez cash, l'équivalent est déduit du montant. Samsung et Galaxy vous apportent tout leur soutien. Achetez en toute confiance et en toute sécurité sur galaxy.mu et restez chez vous. Nous faisons le reste. Galaxy.mu, shop online, shop anytime. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, finn ekstile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 bann ane nou akonpagn zot, 10 bann ane li sa zot. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou'nn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre, e seki ou pou aprann. Kazela, nou finn grandi ansam. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Sur galaxy.mu, pas besoin de jour de sortie par ordre alphabétique. Vous pouvez acheter ce que vous voulez tous les jours. Samsung et galaxy.mu vous proposent une offre exceptionnelle, équivalent à jusqu'à cinq mensualités sur les Samsung Galaxy A12 et A31. Et si vous payez cash, l'équivalent est déduit du montant. Samsung et Galaxy vous apportent tout leur soutien. Achetez en toute confiance et en toute sécurité sur galaxy.mu et restez chez vous. Nous faisons le reste. Galaxy.mu, shop online, shop anytime. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, fer nek stile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 banane, mo akonpagn zot. 10 banane, li sa zot. Sa fer 40 an ki Gazelle existe. 40 banane. Gazelle la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou inn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi okomansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Gazelle la, nou finn grandi ansam.